Assalamualaikum teman-teman, balik lagi di channel Indovet. Baik teman-teman, kali ini saya ingin mereview batuk sinket. Batuk sinket merupakan obat batuk pilek high concentrated khusus untuk kucing. Batuk sin bekerja dengan cepat dalam meredakan segala jenis batuk, pilek, sesak nafas dan gejala-gejala lainnya. Cocok untuk kucing dewasa dan juga anak kucing atau kitten. Komposisi: setiap 30 ml batuk sinket mengandung ciorfeniramin malet 4 mg, betametason 0,25 mg, penilpropanolamin HCl 12,5 mg, gliseril gulakolat 240 mg, vitamin C 250 mg, cefadroxil monohidrat 500 mg. Indikasi: 1. Batuk, 2. Pilek, 3. Batuk alergi, 4. Batuk infeksi, 5. Batuk berdahak, 6. Batuk kering, 7. Sesak nafas. Gejala-gejala: kucing batuk-batuk disertai gejala bersin, mata merah dan berair, serta demam. Anjuran: kucing diistirahatkan dan diisolasi atau dikarantina. Dosis dan cara pakai: 3-5 tetes. Berikan 3 kali sehari selama 5-7 hari. Kocok dahulu sebelum digunakan. Isi bersih, 30 ml. Untuk informasi harga dan link pemesanan, silahkan cek link deskripsi kami di bawah ini. Terima kasih telah menonton.